Imaynari llaqtamasis, imayna kasqankichis, maypichin kankichis, hamuychis, chimpamunchis kay canalniman, qhawarisun kunandia awatqmanta kay k'acha karqasta. Takinqanku leyenda de amor chayta, por primera vez uyarisaq chay takiyta, mana nuqa riqsirqanichu. Takisqanku Japonpi 1985pi, nuqa chaypiqa 9 años niyuqcha kasani, huch'uy mana yachaniraqchu chay. Entonces qhawarikusun kayta, ya, kay takiy qhawarikusun, pichu yachan kay takiyman astawan qillqarimuchun, kay caja comentarios qillqarimuychis, ama p'anqakuychis chimpamuychis, wiñana hamuychis, hina qhawarikusun sapa kuti, chanta videolaytapis ruwarisun, riqsinakusun videomanta hina kaypi qhawarikusun. Hola gente de YouTube. Hoy vamos a ver otra vez a los Carcas. Vamos a escuchar el tema Leyenda de Amor. Esta canción, según dice aquí, es de 1985 en Japón. Yo creo que han cantado en Japón. Es por eso que no sé, porque va a ser también la primera vez que yo voy a escuchar. Y me gustaría que compartan, que den like y no sé. Bueno, empecemos. Vamos a agrandar la pantalla y a ver, esperemos que sea grande el ordenador. Ahora vamos a escuchar. En los albores del imperio incaico, los hombres vivían sin luz. Esto entristeció al dios Inti, padre de toda la creación. Cuentan que bajó desde una estrella y tan bonita que era ella, la coronaron su diosa del amor. Caipini, Leyenda del Amor, autor Gonzalo Hermosa, 1976, Jawarichis. Chaywata no ganasirqani. Chaywatapiqa paykuna sumaqtaña takirisanku. Japonmaña ririnkupsi. Ama puni ñuqankuna p'anqakuychichu kay folclorenchismanta hawari kay hinara karuman takisinku, karu runaqa anchata kay takiyman gustanku. Entonces noqanchis gustakunanchis tiyan takiyninchisman, folclorenchisman, ama puni p'anqakuychichu qhichwa parlayninchistapas parlarichis. Mana p'anqakunachu. Gente de YouTube, no sé si leen aquí, dice Leyenda del Amor, autor Gonzalo Hermosa, en 1976. Ese año yo ya estaba naciendo, en enero. Y fíjense, y en el 80 cuando tenía 9 años, 85 por ahí, están en Japón cantando esta canción y yo es por primera vez que lo voy a escuchar. Y según escucho el charango, el gualaicho, no sé si es gualaicho o el roncoco que empieza a tocar y muy bien. Y es como un cuento, ¿no? Como cantan. A ver, seguiremos escuchando. Se han visto las imágenes anteriores, era el Machu Picchu, ahora parece que ha salido el Illimani y la fauna y todo lo que tiene en sí el cóndor, el símbolo de nuestra bandera boliviana. Todo va, mira, va saliendo los animales y es algo impresionante. El que ha hecho este video ha querido demostrar todo lo que hay en Sudamérica. Y la canción misma hace que te sientas ahí, como querer estar en tu tierra ahora mismo. Esa sensación me da. Vamos a seguir escuchando. Llaqtamas qhawankichis, ñawpaq Machu Picchu sinaí, pero mantaí, chanta La Paz, Cerro Ilimanchikamun, chanta ñusta ahí, warmi, sipaq warmi, k'acha warmi rikurimun. Chay representación Pachamamaman,
kunan kaypi condor karisan kay símbolo patriótico y chanta animalespis qhawrinallapuña. Cuentan que hasta el mismo Pachacute la coronó diosa del amor y bajó. Chay takirinkuy chay incasman chay imaynatach nin warmi munakusqanrayku warmiman tukun entonces sapa warmi hina riqch'arin wawamanta niapis sipasmi chanta warmiman tukun entonces respetana entonces kay símboloqa nin madre tierra Pachamamata respetananchik tiyan amapuni contaminanachu Pachamamata entonces qharipis respetanan tiyan. Gente de YouTube si se dan cuenta canta la madre tierra es como dice por amor si son mujer. La mayoría de las mujeres por amor nos hacemos mujeres y los hombres tendrían que respetar, tanto nosotros también tendríamos que respetar a la madre tierra. Bueno, vamos a continuar. Nuestra reina del amor. Qué hermosa. Chaypi Machu Picchu, Ilimani, tukuy ima k'ala incasmanchik kuchimuwanchik chay ñawpa historianchis entonces ni pi p'inqakunanchu tiyan pinin indio kanki nispa ari indio kani imanaymantaq indio kaspari indio kaspa imataq suwachu qhallachu imataq mana p'inqakunachu entonces a ver qhawarillanapuña imatachus kaypi imapichus tukukunqa. Cuentan que hasta el mismo Pachacute la coronó diosa del amor y bajó en una estrella tan bonita como es ella, nuestra reina del amor.
Bueno, chay kay sonidos de mi tierra chay taquitarini, pichos visitaimunan kay canaltapis, visitamos, chaypini recuperando nuestras viejas melodías. Entonces, chaypi askacha hasta un taquicuna antiguos taquicuna calzango chaypi. Kayta rikuchimuna sargaykichis porque manoga por primera vez kayta que uyarini gustarpawan porque paykuna takinku Pachamamaman imaynachmi Madre Tierra chaykunam takinku chantapis rikuchin imaynachus llaqtanninchis en sí kay incas imaynatachus tiyakurqanku chaykuna riqsimunku y qankunapis hinata riqsimunaykichis tiyan mas riqsinkichis chay richis riqsimuychis visitamuychis chay lugaresta. Gente de YouTube, si han visto las imágenes, han mostrado el Machu Picchu, parte de La Paz, el Illimani y otros paisajes turísticos, tanto de Perú y de Bolivia. Es la primera vez que yo escucho esta canción y me ha gustado mucho porque se refiere a la Madre Tierra en general. También ha mostrado el símbolo patriótico de mi país, de Bolivia. Y espero que les haya gustado esta reacción. Si ustedes también han escuchado por primera vez, no se olviden comentar. Cualquier cosa, ya estaré respondiendo si comentan. También les he pedido que si quieren cambiar de nombre el canal, ya he puesto mi nombre, el diminutivo de mi nombre, Maggie, para que me puedan hablar o escribir con mucha confianza. Eh, Cualquier cosa y también como les he pedido una foto para el perfil del canal, cualquier sugerencia pues pueden enviar aquí, estamos para ayudarnos y crecer juntos. Espero que, que me apoyen con esta, para mí es un proyecto porque luego de esto tengo otro proyecto también continuando esto, primero quisiera crecer en esto para luego decirles a ustedes mismos por qué por qué abrí este canal, cuál es el objetivo ya saben el objetivo, es hacer crecer a nuestros cantantes de folclóricos y tanto de otros géneros. Pero también hay otro segundo proyecto después de eso y espero que ya cuando crezca, pues en este canal ya les avise a ustedes también y podamos ir creciendo más y nada, hasta otra oportunidad.